Тинех Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакансем те ача сачӗ хута каясса кӗтсе илчӗҫ. 2012-мӗш ҫулта хута каймалла пулнӑ вӑл. Анчах та подрядчик тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнӑ. Тинех Кӳкеҫре пурӑнакансемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Паттӑр ятлӑ ача пахчи 240-е яхӑн пепкене йышӑнчӗ. Ҫӗнӗ садикре ача-пӑча хӑйне килти пекех туять. Кунта вӗсем хаваспах вӑйӑ выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пур енлӗн аталанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрет тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Кӳкеҫ поселокӗнчи ача садне тинех туса пӗтерчӗҫ. Куншӑн ача-пӑча ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Наконец-то уҫрӗҫ пире валли садик. Пире бабушкӑсене ҫӑмӑллӑх. Пахчана та каймалла, ача та пӑхмалла. Капла пӑртак пире ҫӑмӑллӑх ӗнтӗ, илеппӗр, килсе яраппӑр, ҫав анчах. Ҫак паян уҫӑлнӑ ача сачӗ питӗ проблемлӑ пулнӑ ӗнтӗ. Хӑйне хӑй вӑхӑтӗнче кунта килнӗ йывӑр ӗҫлеме пултарайман подрядчиксем пирӗн республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев хистесе ҫирӗппӗн ыйтнипе эпир ҫакӑн пек подрядчиксенчен хӑтӑлма пултартӑмӑр. Ку подрядчиксем, кун пек подрядчиксем урӑх малашле ан пулччӑр тесе ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли веҫех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденипе паллашнӑ май премьер-министр подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупӑнмарӗҫ. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакнӑ. Кӑҫал 15 ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. Иртнӗ эрнере Шупашкарта ҫеҫ тӳрех тӑватӑ ҫӗнӗ ҫурт хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗрне Дементьев урамӗнчине республика подрядчикран туяннӑ. Чӑваш Республики влаҫ органӗсен ӗҫне хакланӑ тӑрӑх субъектсем хушшинче вунтӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Куншӑн бюджетран 165 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа садикшӗн тӳлесе татнӑ та.